Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba e djaluna 29 di sèptèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui renta ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Sí, klaro nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna 29 di sèptèmber. E título ta Krusa, Tuma Parti i Sirbi. Nos ta bai lesa Josué unu. Kiko nos por siña for di e promé kapítulo aki tokante struktura di e buki? Awor a sosodé despues di e morto di Moises, sirbidó di señor, ku señor a papia ku Josué, yu hòmber di Nun, Moises su sirbidó, bisando, Moises, mi sirbidó a muri. P'esei, lanta ariba awor, krusa e Jordan aki, abo i henter e pueblo aki, bai na e tera ku Mi ta duna nan, e yunan di Israel, tur lugá ku boso plant'i pia trapa, Mi a duna boso, manera mi a bisa Moises, for di e desierto i e Líbano aki te na e riu grandi, riu Eufrates, henter e tera di e heteonan, i te na e laman grandi den direkshon di kaminda solo ta baha, lo ta boso teritorio. Ningun hende lo no por para bo dilanti tur e dianan di bo bida. Meskos ku mi tabata ku Moises, asina lo mi ta ku bo, lo mi no faya bo ni bandoná bo. Sea fuerte i tene kurashi, pasobra abo lo hasi e pueblo aki heredá e tera ku mi a hura nan tatanan ku mi ta duna nan. Solamente sea fuerte i tene hopi kurashi, pèrkurá di hasi konforme henter e lei ku mi sirbidó Moises a ordená bo. No bira for di dje ni na man drechi ni na man robes, pa bo por tin éksito unda ku bo bai. E buki di lei aki lo no apartá for di bo boka, ma bo mester meditá den dje di dia i anochi pa bo pèrkurá di hasi konforme tur loke ta pará skibí den dje, pasobra e ora ei lo bo hasi bo kaminda prosperá, e ora ei lo bo tin éksito. No ta ami a ordená bo sea fuerte i tene kurashi? No tembla, ni desmayá, pasobra Señor bo Dios ta ku bo unda ku bo bai. E ora ei Josué a ordená e ofisialnan di e pueblo, bisando, Pasa meimei di e kampamentu i ordená e pueblo, bisando, Prepará provishon pa boso mes, pasobra denter di tres dia boso mester krusa e Jordan aki, pa drenta i poderá di e tera ku señor boso Dios ta duna boso pa poderá di dje, i na e rubinitanan i e gadenitanan i na mitar tribu di Manasés. Josué a bisa, Kòrda e palabra ku Moisés, sirbidó di señor, a ordená boso, bisando, Señor boso Dios ta duna boso sosiegu i lo duna boso e tera aki. Boso esposanan, boso yu chikitunan i boso bestianan mag keda den e tera ku Moisés a duna boso na e otro banda di Jordan. Ma, boso mester krusa den òrdu militar dilanti di boso rumannan, tur boso guereronan balente, i lo yuda nan te dia Señor duna boso rumannan sosiegu, manera e ta duna boso, i nan tambe poderá di e tera ku Señor boso Dios ta duna nan. E ora ei boso mag bolbe na boso mes tera i poderá di loke Moises, sirbidó di Señor, a duna boso na e otro banda di Jordan, den direkshon di e kaminda solo ta sali. I nan a kontestá Josué, bisando, Tur loke bo a ordená nos, nos lo hasi, i unda ku bo manda nos, nos lo bai. Meskos ku nos a obedesé Moises den tur kos, asina nos lo obedesé bo, solamente ku Señor bo Dios sea ku bo, manera e tabata ku Moises. Ken ku rebeldiá kontra bo òrdu i no obedesé bo palabranan den tur loke bo orden'é, mester wòrdu matá. Solamente sea fuerte i tene kurashi. E promé kapítulo di Josué ta skirbí komo introdukshon pa henter e buki. E ta konsistí di kuater diskurso ku ta korespondé na kuater sekshon prinsipal di e buki, Krusa, Josué un, dos te ku nuebe, Konkistá, un, dies i diesun, Repartí e pais, 12 te ku 15, i skirbi pa medio di obedensia na e lei, un, 16 te ku 18. Por mira e buki di Josué komo un seri di inisiativa divino. Den kada inisiativa, Dios ta duna un tarea spesífiko na Josué relashoná ku konkista di e Kanaan, i mas despues den e buki ta rekonosé kada un despues di nan finalisashon eksitoso. Finalmente, e promesanan di Dios ta tokante okupashon di e pais ta kumplí. For di e tempu ei padilanti e responsabilidat di konservá e pais tabata den man di e israelitanan i nan por a kumpli ku esaki solamente pa medio di fe berdadero i e obedensia ku semper tal fe ta engendrá. E inisiativa di Dios ekspresá pa e tres verbonan krusá, tuma i parti ta risibí un kontesta apropiá den obedensia di e pueblo ku ta derivá for di e inisiativa final. Skirbi. Atrobe, e buki di Josué tin kuater sekshon prinsipal, kada un karakterisá pa e konsepto spesífiko ekspresá pa medio di e presensia dominante di un palabra hebreo. Unu, krusa. Josué un, un, sinku te ku diesdos. Dos, tuma. Sinku, diestres, 12, 24 i tres, parti, 13, 21 i 45. Sirbi, 21, un te ku 24 i 33. Pues, e struktura di e buki mes ta transmití su mensahe prinsipal. E inisiativa di Dios no ta kumpli outomátikamente, en bes di esei, nan ta rekerí e kontesta fiel di su pueblo. Ku otro palabra, ku tur loke Dios a hasi pa nos, inkluso tur loke El a hasi pa nos ku nos no por a hasi pa nos mes, ta yama nos e ora ei pa hasi loke nos por hasi pa nos mes, ku ta obedesé loke Dios ta manda nos hasi. Semper e tabata asina den henter historia sagrado i e ta keda asina te dia di awe. Por ehèmpel, e representashon di Dios su pueblo di fin di tempu den Revelashon 14, 12 ta transmití e mes un idea, fe den loke Dios a hasi pa nos, ku ta hiba na obedensia. Pensa riba algun promesa di e Palabra di Dios ku ta mas presioso pa bo. Ki tipo di kontesta nan ta rekerí di bo parti pa nan por bira realidat? Amèn, amèn, ruman. Avisá bo kada un ta un. Esaki ta esun di djaluna 29 di sèptèmber. Krusa, tuma, parti, sirbi. Danki ku bo chun ku nos por a studia esaki tambe huntu. Amo a kaba hasi mi parti, ma kumpli, ta verwagt ku abo tambe ta kumpli ku e parti di bo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin un algu ta stroba bo ku no por sali, semper mi a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia, kayente! I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bo stan awor i te mañan ku Dios su poder.